Oke, gue mau ngasih rekomendasi anime yang bisa kalian tonton buat break dari anime-anime yang berat nih kayak yang, kayak Bofuri gitu. Simpel banget ini animenya, ringan banget buat ditonton. Judulnya adalah Campfire Cooking in Another World with My Absurd Skill. Ya itu, udah sangat, eksplisit ya judulnya. Udah nyeritain isinya gitu. Jadi ceritanya tuh kayak dia tuh, di-summon sama, sebuah kerajaan sama hero yang lain, tapi karena, skill-nya tuh aneh, maksudnya skill-nya nggak biasa gitu, jadinya dia milih kayak, "Ya gue cabut aja deh, lagian kerajaannya juga aneh," gitu kan. Nah, skill-nya ini adalah belanja online. Bayangin aja, lu bisa belanja online di, di isekai gitu, tapi ya tetap harus pakai currency beneran, pakai duit gitu. Cuma lu bisa belanja online, bisa di isekai bisa beli barang-barang real world gitu. Kan menarik juga ya. Nah, sepanjang perjalanan dia itu kayak masak buat, buat teman-temannya, buat, orang-orang yang nemenin dia, pakai bumbu dari Jepang, dari real world gitu. Jadinya kayak kan aneh gitu buat orang isekai tapi enak gitu. Nah itu menariknya sih. Terus, dia juga, sepanjang perjalanan dapat kayak monster, familiar gitu. Yang pertama monsternya tuh pada overpower gitulah. Jadi yang overpower bukan MC kita, tapi si familiarnya. Soalnya yang pertama nih dia dapat, monster familiarnya itu Fenrir, legendary monster gitu yang udah umurnya udah ribuan tahun. Absurd banget lah pokoknya.